Хьуна цкъа а реза хир ма бац я жуьгти а, я жаӀар динехь берш а, хьо хиллалц шайн дине ваьлла. Цундела ма моттийла бусалбачу нахана керстаг шена велавелча, ша цунна веза. Керстаго шена цхьа хӀума елча, ша цунна веза. Хьуна цигахь цо йоьллина цхьа хӀума ю хьуна эккхо. Хьо хьайн динах вухаваккха, хьуна йина цхьа кӀело ю хьуна цигахь. Хьо цхьа а везаш вац цунна, хьо цхьа а оьшуш вац цунна, хьо цхьа а лоруш вац цунна иза. Хьуна цо еш ерг мекалло ю хьуна, юха тӀаьхьалонна ямартло ю хьуна. Ма тешийла хьо керстачу стагех, цхьаллиг цхьана агӀор кепара. АллахӀ Дала схьадуьйцуш ду хьуна вайна Къуръанан чохь цу керста наха бусалба нах хӀаллакбар. Ткъа вай муха хир ду царна реза, вайна уьш муха безар бу, вай царна муьтӀахь муха хир ду, вай церан куьйга кӀел муха гӀур ду, иштта кхидӀа а. Вай царах Ӏеха муха лур ду, вай дай, вай дай дай, вай ворхӀе дай, ша берриге бойуш, уьш оцуш, уьш цӀера схьабохуш, уьш цӀера бохуш, уьш сийсазбеш, стаг, зуда, бер, воккханиг къаьста а ца веш, эзаршкахь, эзаршкахь бойуш хилла болу. Цундела Дала боху меттахь: «قتل أصحاب الأخدود», неӀалт хуьлийла, хӀаллак хуьлийла, Ӏазаб хуьлийла, и ор даьккхина, и бусалба нах байина болчу цу керста нахана. Таханлерчу дийнахь а, даиманна а. النار ذات الوقود. Цу дечках латийнера цара иза. إذ هم عليها قعود. Цу оран гонахьа охьа а хевшина, бела а боьлуш, Ӏийра уьш. Хьо вухаволий динах ца волу, чу кхосса. Хьо вухаволий динах ца волу, чу кхосса бохуш. Таханлерчу дийнахь дерг ду иза. Хийцаделла цхьаллиг цхьа хӀума дац цигахь. И нах бусалба хилар бахьана долуш, гӀарра олий, шайн кеманаш, яккхий тоьпаш шайга хьачу а тухий, бусалба нах эзаршкахь бойу цара. Стаг, зуда, бер бохуш, къаьста а ца беш. Юха цу юкъа йолу шайн мунапикъалла, шайн боьхалла юьйцуш, вайх ца бешаш кхаьрдаш, адамийн бакъо йий, хӀо меттахь цхьа хӀун яьхьниниг йий боху. Шайна тӀара тоьхча адамийн бакъо юьйцу, амма шаьш яккхий тоьпаш етташ нах байарх, иза хӀумма а ца хуьлу. Дала цундела боху: «وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود». Амма тешалш, тешалш бу хьуна уьш, аьлча, царна гуш ду хьуна, хууш ду хьуна шаьш цу ийман диллина болчу нахана тӀехь дийриг деш дерг а. ФирӀавнан хууш дара хьуна ша бусалба нах бойучу хенахь, ша деш дерг нийса доций. ХӀокху дийцарехь, хӀокху сурат чохь болчарна ду хьуна хууш, шаьш деш дерг а нийса ца хилар. Царна хууш ду хьуна. ХӀунда аьлча: «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد». ХӀунда байина цо и нах ала? Цара нах байинера, зуламхой бара уьш. Нехега рицкъ хьадоккхуш бара уьш. Я нехан зударий хьийзийнера цара, ца хьийзийнера, хӀунда байина цара? Ийман диллина аьлла, бусалба вара аьлла. Цундела ФирӀавнца Муса вен гӀерташ ву иза. «ذروني أقتل موسى وليدع ربه», боху цо. Витийша ша Муса вен. ТӀаккха цигахь цхьамма боху ийман диллинчо, къайлаха шен ийман лачкъийна Ӏаш хилла иза: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Ахь вуьйр ву стаг, АллахӀ Дела шен Дела ву аларна. Аьлча, АллахӀ Деле ийман дилларх иза къа ма дац, стаг вен хӀума ма дац и, боху цо. Амма цо и аьлла аьлла вуьйш ву цо. Эцу кепара хӀокху дийцарехь, хӀокху суратехь, эцу хьадисехь вай дийцина долу, цара и бусалба нах байина, уьш бусалба бара аьлла. Уьш бусалба бара аьлла, байина цара уьш.